Iha lokraik ida-ne'e, ami reprezenta bankada PLP, deputadus na'in-tolu, hakarak hato'o deklarasaun ba públiku katak, em relasaun ho ezijénsia estudante sira-nian atu husu Parlamentu Nasionál hapara sosa karreta, ami husi bankada PLP hakarak reitera dala ida tan ami-nia pozisaun ne'ebé ami hatudu ona liuhusi ami-nia proposta de alterasaun ne'ebé ami halo iha debate, iha ámbitu debate Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian ne'ebé realiza iha tinan kotuk, iha novembru, fim de novembru no início de dezembru 2024 nian, ne'ebé ami iha proposta hamutuk neen, proposta ne'e kompostu husi bankada rua, bankada Fretilin ho bankada PLP, husu atu Parlamentu Nasionál pondera desizaun ne'ebé foti ona iha Konsellu Administrasaun hodi sosa karreta 65 unidades ba 65 deputadus iha sesta lejizlatura nian. I ami-nia proposta ne'e, ami konkretamente hato'o iha proposta de alterasaun ne'ebé, ezemplu, ha'u bele hatudu iha ne'e, hamutuk iha 4.225.000, ne'ebé destina atu sosa 65 veíkulus ba deputadu sira, i proposta hamutuk iha haat, ne'ebé ami husu atu hasai ka ko'a tiha osan ba sosa karreta nian. Proposta rua seluk ne'ebé ami propoin maka hasai mós osan ba viajen estranjeiru ho montante totál 500.000, no mós 715.000 ba viajen estranjeiru mós ba Parlamentu Nasionál. Infelizmente, ami-nia proposta hamutuk neen ka hitu ne'ebé ami propoin atu retira husi Orsamentu Jerál do Estadu, la hetan fatin ba diskusaun. Ho nune'e proposta ne'e automatikamente aprovadu husi proposta orijinál ne'ebé Parlamentu Nasionál submete ba governu hodi lori fila hikas mai Estadu. Nune'e, iha altura ne'ebá kuandu diskusaun ka debate ba Orsamentu Jerál do Estadu 2024 nian, orsamentu ne'e aprovadu ona. Infelizmente, iha altura ne'ebá, la iha movimentu no sosiedade sivíl ou estudante sira maka halo akompañamentu ba diskusaun sira-ne'e, proposta aprovadu tiha ona. 2025, ita tama iha fulan, foin daudaun, iha fulan juñu, jullu, Parlamentu Nasionál deklara ba públiku liuhusi Sekretáriu-Jerál katak osan ba sosa karreta nian sira ezekuta ona iha tinan 2025, liuhusi loke tenderizasaun ba públiku atu aplika. I tuir informasaun ne'ebé ami rona katak projetu ba akizisaun sosa karreta la'o ona. Prosesu la'o ona. Prosesu la'o ona, nasaun rua mak Parlamentu Nasionál hili atu sai hanesan fatin ne'ebé atu sosa karreta, maka tuir informasaun ne'ebé ami rona, husi Singapura ho Malázia. Ne'e duni, ohin iha deklarasaun ida husi bankada tolu ne'ebé mak durante ne'e a favór tebetebes ba sosa karreta, bankada CNRT, bankada PD ho bankada KHUNTO, teki-teki halo konferénsia imprensa hodi husu lalika sosa karreta ba Parlamentu Nasionál. Triste tebes ba ami katak bainhira estudante sira halo ona asaun, iha ona asaun sira ne'ebé mak orienta ba hamosu vítima, iha ona danus fízikus ba ema no mós ba sasán, mak bankada tolu ne'e foin hakfodak halo konferénsia imprensa hodi deside kansela sosa karreta. Triste tebes, tanba bankada governu iha ninia deklarasaun ikus liu hatete dehan partidu balu instrumentaliza situasaun ida-ne'e hodi halo deklarasaun sira para a favór ba interese partidu. Ne'e la loos. Tanba bankada opozisaun sira, primeiru, iha Parlamentu minoria. Maibé bankada opozisaun sira fó sira-nia hanoin ba povu ida-ne'e, atu osan ida-ne'e di'ak liu mak aloka ba setór ne'ebé prioridade ne'ebé povu presiza liu. Primeiru. Segundu, kuandu sira hatete dehan bankada sira seluk aproveita situasaun ida-ne'e ba benefísiu partidária, ne'e mós la loos. Pelo contrário, bankada governu ida ne'ebé maioria mak uza fali oportunidade maioria ida-ne'e hodi proteje malu, hodi halo esbanjamentu ba osan Estadu nian, no aproveita maioria ida-ne'e, halo buat barak hodi proteje de'it minoria ka grupu balu de'it nia interese, duké ko'alia kona-ba povu maioria nia interese ba bee moos, edukasaun, saúde, estrada, agrikultura, turizmu, ne'ebé bele fó reseitas alternativas. Ita hotu konsiente katak tinan 10 tan, ita-nia osan iha Fundu Petrolíferu la iha ona, tanba ne'e mak ita tenke kuidadu gasta osan sira ba sasán sira ne'ebé la nesesáriu. Nune'e iha oportunidade ne'e ami hakarak hato'o agradese mós ba estudante sira, alin estudante sira ne'ebé sai hanesan kontrolu sosiál, atu halo kontrolu ba desizaun polítika sira ne'ebé Parlamentu Nasionál, liuliu bankada governu maioria, foti la konsidera povu maioria ne'ebé sei moris mizéria, barak mak uma la iha, barak mak ai-han la iha, barak mak bee moos la iha, barak mak hatais la iha, barak maka tenke fila liman, maibé fila liman mós sira duni tun duni sa'e, no moris la hakmatek iha rai ida-ne'e. Bankada governu la rona, la simu opozisaun nia ideia sira, no presizamente tenke estudante sira halo tiha manifestasaun, hamosu tiha vítima, estudante sira tenke kanek tiha, mak foin loke sira-nia matan. Iha ne'e hatudu katak ita bele ukun ho maioria, maibé maioria ne'e mai husi podér povu nian. Loron ida, povu sei bele foti podér ida ne'ebé povu fó. Tanba ne'e mak iha Parlamentu ita presizamente nakloke ba malu, biar ami opozisaun karik bá, ami minoria, maibé buat ne'ebé ami ko'alia ne'e, kuandu povu sente di'ak, ita hotu-hotu ne'ebé mak iha asentu iha Parlamentu, ita hotu sei kontente, ita hotu sei hamnasa, tanba ida-ne'e ba interese ema barak nian. Agora, pelo contrário, kuandu estudante sira kanek ona, barak sai vítima ona, mak sira foin hakfodak, nakdedar, halo konferénsia imprensa hodi kansela sosa kareta. Ne'e la'ós desizaun ida ne'ebé prudente. Ne'e la'ós desizaun ida ne'ebé sensivel ba povu ida-ne'e nia hakarak. Nune'e ami hakarak hato'o mós agradesimentu ba estudante sira. Iha ne'e hatudu katak ami minoria, ami-nia lian la sufisiente. Ita presiza mós forsa polítika ida husi sosiedade, husi estudante sira, husi sosiedade sivíl, husi povu timoroan sira tomak ne'ebé sente katak moris iha Timor-Leste ne'e hetan injustisa barak, ita-boot sira mak tenke hamriik ko'alia livremente no espresa ita-boot sira-nia hanoin no hakarak. I nune'e estudante sira, ita-boot sira-nia luta, ita-boot sira-nia esforsu, hetan duni resposta, hetan duni desizaun ida mai husi bankada do governu no bankada KHUNTO ne'ebé halo deklarasaun hodi deside kansela sosa kareta. Maibé ami hakarak husu mós atu ita-boot sira kontinua halo akompañamentu, halo akompañamentu ba mudansa sira ne'ebé desizaun sira ohin foti ona. Primeiru, iha deklarasaun bankada tolu nian hatete katak ami deside kansela sosa kareta, maibé osan aprovadu ona. Ida-ne'e sei kestaun hela. Osan aprovadu ona, osan ne'e atu realoka ba ne'ebé? Iha ami-nia proposta alterasaun sira, ami propoin atu realoka ba setór saúde, tanba ami hatene katak setór iha Timor-Leste ne'ebé iha nonu governu ukun krítiku tebetebes ne'ebé kontribui ba ema mate barak mak saúde. Segundu, edukasaun, tanba profesores kontratadu sira ezije sira-nia direitu, maibé Ministériu Edukasaun liuliu ministra la hola desizaun ida prudente atu haree profesores sira-ne'e ninia vida. Terseiru, ba asuntu agrikultura, ho hortikultura no mós kafé, setór kafé nian, tanba setór sira-ne'e mak bele kompromete ita atu hamenus ita-nia dependénsia ba Fundu Petrolíferu, iha futuru ita bele substitui ita-nia Fundu Petrolíferu liuhusi setór agrikultura, bainhira setór agrikultura nia kuantidade, nia kualidade barak, ita fa'an, ita asesu ba merkadu iha rejionál no internasionál, sei hamenus ita-nia dependénsia ba Fundu Petrolíferu. Agora, ami hakarak husu atu estudante sira kontinua akompaña, tanba dezigualdade sosiál no problema sosiál sira, problema asesu ba rekursu Estadu nian, ne'e barak mak seidauk iha transparénsia. Ami husu atu ita-boot sira labele haree de'it ba asuntu kareta, asuntu sira seluk sei pertinente atu ita-boot sira haree, tanba dezigualdade sosiál sei buras no kle'an tebetebes iha ita-nia rain. Inklui kona-ba oinsá maka ita-boot sira bele haree fila fali, osan ida 4 milhões 225 mil ne'ebé Parlamentu dehan kansela ona, liuhusi bankada governu deside kansela ona, osan ne'e atu realoka ba ne'ebé? Osan ne'e se atu uza presizamente iha virement, presizamente iha halo alterasaun liuhusi virement, no liuhusi orsamentu retifikativu, tanba osan 4 milhões ne'e boot, se la uza, la gasta karik, nia presizamente fila ba kofre Estadu, i se gasta karik, deputadus hotu-hotu tenke hatene katak 4 milhões ne'e realoka ba ne'ebé. Presiza loke diskusaun iha Parlamentu atu bankada opozisaun sira hatene katak osan ida-ne'e realoka fali ba ne'ebé. Ida-ne'e mak ami hakarak hato'o iha ne'e, ikusliu ami hato'o ami-nia solidariedade ba alin estudante sira ne'ebé mak balu ohin hetan kanek, hetan danu fíziku iha manifestasaun sira hodi espresa ita-boot sira-nia hanoin ba desizaun polítika iha Parlamentu Nasionál nian. Ami hakarak solidariza ho ita-boot sira, ba oin ami husu atu ita-boot sira kontinua mantein trankuilidade no mantein koezaun de pensamentu entre ita-boot sira, atu luta ne'ebé mak ita-boot sira hala'o hela bele hetan resposta, no hamutuk ho ita hotu, ita-boot sira-nia reprezentante, nafatin ko'alia no hakilar buat ne'ebé loos no di'ak ba povu terus-na'in ida-ne'e, ba povu sofredór ida-ne'e, atu hamutuk ita halo mudansa ba rai doben ida-ne'e ho dalan pasífika no dalan diálogu. Hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Obrigada. Karik iha pergunta ruma? Se la iha, orsida ami bele. Hanesan informasaun, entaun informasaun espalla ba públiku dehan katak kareta sosa ona iha ona dalan ne'e, la loos ona. Tuir informasaun ne'ebé ami hatete ne'e iha prosesu ona. Katak liuhusi Komisaun Nasionál Aprovizionamentu bá identifika ona fatin fábrika prodús kareta nian, iha fatin rua, Singapura ho Malázia, i iha posibilidade kareta ne'e iha ona aseitasaun ou kontratu entre empreza sira ne'ebé mak atu fornese kareta, i se kareta mai duni, desizaun ida ohin halo konferénsia imprensa ne'ebé bankada rua hato'o, ne'e liafuan mamuk de'it. Liafuan mamuk de'it para atu, ita dehan karik atu halo situasaun reda de'it, situasaun kalma fila fali, mas na verdade prosesu la'o. Prosesu la'o, espera katak meza Parlamentu Nasionál, liuliu Prezidente Parlamentu, hanesan Prezidente Konsellu Administrasaun ne'ebé responsabiliza ba desizaun sira Konsellu Administrasaun, ami lakohi responsabiliza, tanba ami-nia papél iha plenária, ami lakohi. Ami-nia pozisaun klaru, ami lakohi sosa kareta. Ami lakohi sosa kareta, entretantu, ba ida-ne'e, bankada do governu mak tenke responsabiliza, tanba se iha inísiu kedas sira rona ami. Ha'u foti ezemplu de'it, iha proposta ida, ami hasai 1 milhão de dólares, husi provizaun GG7+, fahe ba rua, ne'e ha'u ho distinta deputada Lídia nia proposta, no ha'u ho distinta deputada Maria Angélica Rangel ho distintu deputadu Natalino dos Santos, ne'ebé 1 milhão fahe ba rua, ida 250 mil tau ba CO25, ida fali 750 mil tau ba F-FDTL, proposta rua ne'e hetan pasa ho votus a favór 60. Tanba saida mak proposta ida-ne'e imi lakohi rona ami? Se imi halo tuir karik proposta ida 1 milhão hasai husi provizaun GG7+ nian ne'ebé ha'u rasik mak hanesan proponente, fahe ba rua, i imi hotu a favór karik, ohin loron ita-nia alin estudante sira la kanek hanesan ne'e. Problema rezolvidu. Mas, tanba bankada maioria fundamenta malu hodi dehan sosa de'it, sosa de'it, ikus mai ami minoria, ami labele vense maioria. Mas agradese tanba alin estudante sira-nia asaun pasífika ida ohin, embora iha duni konfrontus, maibé rezultadu iha duni. La'ós ona? Obrigada.